Hari demi hari telah berlalu berganti bulan. Masih ingatkah dirimu dengan hadirku? Pasti tidak. Karena kan hanya aku yang menjadikanmu spesial. Kamu tidak. Di sini, di malam yang dingin ini, di dalam ruangan engap yang remang-remang, wajahmu tergambarkan jelas oleh pikiranku. Pertemuan kita yang hanya satu kali itu begitu berkesan bagiku. Suaramu bagaikan bius bagi hatiku. Tatapan matamu serasa melelehkan jiwa ini. Ungkapan tentang pemikiranmu yang membuatku menaruh perhatian. Seandainya bisa, aku ingin menghapus setiap part tentang kamu dari pikiranku. Atau mengulang waktu untuk tidak menaruh perhatian. Ah, sudahlah, tak mungkin. Semesta tak akan mengabulkan inginku. Dia hanya ingin maju dan terus bergerak tanpa jeda. Semesta, jika kau tak berkenan membawaku ke masa lalu, bolehkah aku titipkan rasa ini untuk kusampaikan padanya? Aku tidak ingin menyesali keberadaannya. Aku juga tidak ingin mengutuk kebaikan yang pernah diberikannya untukku. Aku hanya ingin meminta maaf kepadanya karena telah mengagumi parasnya tanpa izin. Karena telah mengagumi pemikirannya tanpa izin. Karena telah mengagumi tindakannya tanpa izin. Segalanya tentang dia selalu terlihat indah di mataku. Rasanya sakit. Ternyata aku telah jatuh ke dalam lubang nestapa buatanku sendiri.